Ditanion di Batado suara angguk-angguk di bangsonai gobdo asini rohana aidang lomo rohana midah hamatean di parjati ai lai ulang manian tuwadikon dalana asamamulu ibana alani diapuli do bangsona naon mandate i asa marmida waso hamulia me Tuhan nai. Pagala. Iya. Dungi dina jauh bama, nunga takas wida padamangan ni bangsa kuna di tanah Misiri, jalan nunga utamion aku kakung kasida maradopon akan apa sosak nasida, ay nunga ubo topatnya apa nasidai. Bagus mikrofon. Alani ubahai dua tahun paruahan nasida, serta anak Misir, jalan paruahan nasida, serta noon, tutano rading dan jalan alambas. Tutano nabaran isusu doh situasi doba, tungan ni halakanaan doh hen, doh amori, doh perisi, doh devi, doh jebusi. Onpe idama tungasal ang sanggup mihalak Israel tuau, tungawiya urut tau na binay mihalak Misir tunasida. Alaya nga mamu mangguruan na nidok ni hataon, asing dohan nga alamohon, dada bedeyan, ay dada doa manjawang kafartigor, asali pabarohan ang kafardosa. Apuliamu bangsoki na di Batamuna, hata apulapun madokamu turuhani isi di Yerusalem, jala huwan kamu matunasida, nunga marujung parupilonna. Ay nunga salese dosanai, ay nunga dijalo siantangan Jehovah silopit dua, sikak disaluk dosana. Suara di jauh-jauh di alamanin, pauliamu dalam di debata, kamu di edaran dalam telur bukit jauh. Ikut gubernur Nasarura, jalan merejentung Nasarolo, doho betul-betul jalan gabe nabdo nangkut tuat, jalan gabe rakang burung idolo. Jadi petana yang dijawab, jalan sang asa sibuk merdesa, ay pamana dijawab dalam dong. Nunga malas duduti, nunga marurus bunga-bunga. Ay nunga magkobus ton di dijawab batusi. Tongon tahe dudu do bangsay. Nunga